Maarja on nüüd natukene nagu Kairi Killing, rohkem rühmatreeningutega sõber. Küll jah, jooksu asju ka arrastanud, aga kui vaadata ta tausta, siis tal on nii-öelda päris tihedalt iganädalaselt graafikus erinevad väga intensiivsed rühmatreeningud. Ja vastupidava spordi puhul on see natukene nagu siuke takistav või noh, nii-öelda lõhub seda baasi, mida me ühel poolt loome, siis need rühmatreeningud tegelikult teiselt poolt lõhuvad, sest intensiivsus on kõrge. Ja kui see balans nüüd leida selliselt, et seda aeroobset ja rahulikumat osa nagu saab rohkem teha, siis ma usun, et ka need jooksutulemused lähevad paremaks. Aga noh, seda, et nüüd 42 km läbida, seda ma ei kahtle. Küll on küsimus, et mis ajaga ja missugus näoga. Et seda me ilmselt näeme 4. augustil, aga jällegi, et väga hakkaja ja hea emotsiooniga või siuke õieti häälestatud naisterahvas, kes ma usun, et on õiges kohas õigit asja tegemas.